Con un tono de voz suave se podría comenzar esta historia, como si las palabras mismas fueran brisas ligeras que acarician el espíritu. Respira hondo y deja que cada frase te envuelva en su calma, llevándote suavemente hacia el reino de los sueños. En lo profundo de los valles del Japón antiguo, donde las montañas se alzaban como guardianes silenciosos y los ríos tejían hilos de plata a través de los bosques de bambú, vivía un joven llamado Kaito. No era un héroe de grandes hazañas, ni un guerrero de renombre, sino un tejedor de sueños, un buscador de la quietud en el rítmico ir y venir de cada día. Kaito tenía un alma gentil y una curiosidad tranquila que lo llevaba a explorar los rincones más apacibles del mundo que lo rodeaba. Su hogar era una pequeña cabaña de madera, enclavada al borde de un bosque de cedros milenarios, donde el murmullo del viento a través de las copas de los árboles era su canción de cuna, y el suave resplandor de la luna su lámpara nocturna. Las noches de Kaito eran especiales, no porque estuviera lleno de preocupaciones, sino porque amaba el misterio que traía la oscuridad, ese manto aterciopelado que cubría el mundo y lo transformaba en un lugar de susurros y sombras danzantes. Le gustaba sentarse en su porche, con una taza de té verde aún tibia en sus manos, y observar cómo las estrellas salpicaban el cielo como diminutas gemas esparcidas sobre un terciopelo oscuro. En esas noches el aire se volvía fresco y limpio, y el aroma a tierra húmeda y pino llenaba sus pulmones, invitándolo a una profunda relajación. Se decía en el pueblo, en voces apenas audibles, como el roce de las hojas secas, que en lo más profundo de ese bosque, en un claro secreto, vivía un kitsune ancestral, un espíritu zorro, se susurraba, de pelaje tan blanco como la nieve virgen y ojos que reflejaban la sabiduría de 1000 inviernos. Pero este kitsune no era como los otros, no era conocido por sus travesuras ni por sus ilusiones. Se decía que este kitsune, cansado de la eterna danza de la vida y la transformación, había elegido un sueño profundo, un letargo que duraría siglos, y que su aliento, apenas un suspiro, era lo que daba vida a los sueños más dulces y reparadores de todos aquellos que vivían cerca del bosque. Lo llamaban el kitsune dormido. Kaito, por supuesto, había escuchado estas historias. Las había escuchado desde niño, contadas por su abuela, mientras le peinaba el cabello antes de dormir. Ella le decía que el kitsune dormido no era un ser al que buscar, sino uno cuya presencia se sentía, como la brisa en una tarde de verano o el suave goteo de la lluvia en el techo. Si tu corazón está en calma y tu mente en paz, le decía su abuela, el susurro del kitsune te alcanzará y tus sueños serán como nubes de algodón flotando en un cielo sin fin. Una noche, mientras Kaito observaba la luna llena ascender majestuosamente sobre las copas de los cedros, sintió una quietud aún más profunda de lo habitual. El viento parecía haber detenido su danza y hasta los grillos habían silenciado su canto. Solo el suave murmullo de un arroyo cercano rompía el silencio, un sonido tan delicado que apenas se percibía. Fue entonces cuando sintió una suave punzada de curiosidad, no una que lo impulsara a la acción, sino una que lo invitaba a una exploración tranquila. Se levantó de su porche y, sin pensarlo demasiado, comenzó a caminar hacia el bosque. Sus pasos eran apenas audibles sobre la alfombra de musgo y hojas secas. La luz de la luna se filtraba a través de las ramas entrelazadas, creando patrones cambiantes de luz y sombra en el suelo del bosque. El aire era fresco y estaba impregnado con el aroma dulce de las flores nocturnas. Cada paso era una invitación a la quietud,
un eco suave en el silencio de la noche. No había prisa, no había destino fijo, solo la dulce sensación de flotar a través de la penumbra. Mientras se adentraba más, los árboles se hacían más viejos, sus troncos más gruesos y sus ramas más nudosas, como brazos que se extendían hacia el cielo. El ambiente se volvía aún más sereno, como si el mismo bosque estuviera durmiendo. Kaito sintió una suave calidez en el aire. A pesar de la frescura de la noche, una calidez que parecía emanar del corazón del bosque mismo. Finalmente llegó a un claro. No era un claro abierto y desolado, sino uno salpicado de rocas cubiertas de musgo y pequeños arbustos de azaleas que incluso en la oscuridad parecían irradiar un tenue brillo. En el centro del claro había un árbol, uno que Kaito nunca había visto. Era un cerezo antiguo, pero no como los cerezos que conocía. Sus ramas se extendían horizontalmente, como si ofrecieran un abrazo al mundo, y sus flores, incluso en la noche, parecían brillar con una luz propia, una luz suave y etérea que iluminaba el claro con una dulzura inconfundible. Y bajo ese árbol, acurrucado sobre una cama de musgo suave, yacía el kitsune dormido. Era tan hermoso como las historias lo describían. Su pelaje era de un blanco inmaculado, tan puro que parecía brillar bajo la luz de la luna. Estaba enrollado sobre sí mismo, con su cola, que parecía tener más de un extremo, suavemente envuelta alrededor de su cuerpo. Sus ojos estaban cerrados, y su respiración era apenas un suspiro, tan ligero que el aire a su alrededor apenas se movía. Una pequeña mariposa nocturna, de alas iridiscentes, se posó delicadamente sobre su lomo y el kitsune ni se inmutó. Kaito se sentó lentamente en el musgo a una distancia respetuosa, su corazón latiendo con una quietud reverente. No había miedo ni asombro ruidoso, solo una profunda sensación de paz. Observó al kitsune, la suave elevación y descenso de su flanco, la delicadeza de sus orejas, que parecían percibir el más mínimo susurro del mundo. A medida que Kaito se sentaba, sintió una oleada de calma que lo invadió. Era como si el tiempo mismo se hubiera ralentizado, o incluso se hubiera detenido en ese claro. La brisa que pasaba por allí era como una caricia suave, y el aroma de las flores del cerezo era embriagador pero no abrumador. Un perfume dulce que se mezclaba con el aroma a tierra húmeda y pino. Kaito cerró los ojos y por un momento sintió que él también podía flotar, que sus propios pensamientos se estaban disolviendo en el aire como niebla matutina. No sabía cuánto tiempo había pasado. Podrían haber sido minutos o tal vez horas, no importaba. En ese lugar, el tiempo no tenía significado. Solo existía el ahora, un ahora eterno de paz y quietud. Mientras estaba allí, con los ojos cerrados, comenzó a percibir algo. Era un sonido, pero no un sonido que se escuchara con los oídos. Era un eco en su mente, un murmullo que vibraba en su ser. Era el susurro del kitsune dormido. No eran palabras, sino sensaciones, imágenes que surgían en su mente con la misma facilidad con la que una hoja cae de un árbol. Vio un campo de flores silvestres meciéndose suavemente bajo un cielo azul sin nubes. Sintió la calidez del sol en su piel. Escuchó el sonido distante de una flauta, una melodía suave que evocaba una profunda melancolía y belleza. Sintió el tacto de las gotas de lluvia en su rostro, no una lluvia fría, sino una lluvia tibia y refrescante que lavaba cualquier preocupación. El susurro le mostraba la belleza de lo simple, la profunda alegría que se encuentra en la observación de una sola gota de rocío en una telaraña
o en el suave aleteo de las alas de una libélula. Le mostraba la interconexión de todas las cosas, como la brisa que mecía las hojas de los árboles también acariciaba la superficie del río, y cómo la luz de la luna que bañaba el claro también brillaba en sus propios ojos. Era una lección sin palabras, una sabiduría transmitida a través de la tranquilidad y la paz. Kaito sintió como sus propias preocupaciones, pequeñas y grandes, se desvanecían, como si hubieran sido solo sombras fugaces. Sintió como su corazón se expandía, llenándose de una calma que nunca antes había experimentado con tal profundidad. Era la calma del universo, la quietud que precede a la aurora, el silencio que envuelve el mundo antes de la primera estrella. El kitsune, dormido, no le pedía nada, no le exigía nada, solo ofrecía esta quietud, este espacio para que el alma respirara, para que la mente se relajara y se entregara a la serenidad. Kaito comprendió que el kitsune no estaba simplemente durmiendo, sino que estaba soñando, y que su sueño era un regalo para el mundo, una fuente inagotable de paz y tranquilidad. Poco a poco, la luz de la luna comenzó a menguar, y un tenue resplandor grisáceo apareció en el horizonte. El canto de los primeros pájaros comenzó a sonar, suaves y dulces. El claro comenzó a despertar, aunque el kitsune dormido permanecía inmóvil, inmerso en su profundo letargo. Kaito sintió que era hora de regresar. Se levantó con la misma lentitud y suavidad con la que había llegado. Miró al kitsune por última vez, su figura serena bajo el cerezo en flor. Una pequeña sonrisa se formó en sus labios, una sonrisa que reflejaba la profunda paz que sentía. No había necesidad de despedidas, porque sabía que la presencia del kitsune dormido y el regalo de su susurro permanecerían con él. Mientras caminaba de regreso a su cabaña, el bosque parecía diferente. Los árboles parecían más amigables, las sombras menos oscuras. El aire seguía siendo fresco, pero ahora llevaba una dulzura sutil, como el eco de un sueño. Kaito notó los pequeños detalles de la naturaleza con una claridad renovada. El suave brillo de una gota de rocío en una hoja de helecho, el delicado patrón de una telaraña salpicada de perlas de humedad, el suave zumbido de una abeja que comenzaba su día. Cuando llegó a su cabaña, el sol apenas asomaba por encima de las montañas, pintando el cielo con tonos de rosa y oro. Se sentó de nuevo en su porche y esta vez el té que había dejado allí estaba frío, pero no le importó. Cerró los ojos y se permitió sentir la quietud que lo había envuelto en el claro del kitsune. Y así, Kaito continuó su vida. No habló a nadie de su encuentro con el kitsune dormido. Sabía que era un secreto que debía guardar en su corazón, un tesoro personal de paz y serenidad. Pero su vida cambió. Su tejado de sueños se volvió aún más tranquilo, aún más reparador. Las preocupaciones del día a día parecían menos pesadas y encontró alegría en las pequeñas cosas con una profundidad que antes no había conocido. Por las noches, cuando se acostaba en su futón, el suave murmullo del viento a través de las copas de los cedros era ahora como el eco lejano del susurro del kitsune dormido. Sus sueños eran como un río lento que fluía a través de paisajes de calma, llenos de colores suaves y sonidos apacibles. A veces, en esos sueños, se encontraba de nuevo en el claro, bajo el cerezo en flor, observando al kitsune, y la misma sensación de paz profunda lo envolvía. El kitsune, dormido, continuó durmiendo, su aliento una fuente constante de tranquilidad para el mundo. Y Kaito, un tejedor de sueños, un guardián de la calma, vivió su vida en armonía con la quietud,
sus días y noches un testimonio silencioso del poder del susurro más suave. Ahora, mientras el suave eco de esta historia se desvanece, puedes sentir esa misma quietud en tu propio ser. Permite que las imágenes de un bosque tranquilo, de un cerezo en flor y de un kitsune dormido te envuelvan. Siente la brisa suave, el aroma dulce y la profunda sensación de paz. Deja que cada palabra sea como una ola que te mece suavemente, llevándote hacia un sueño profundo y reparador, donde solo la calma existe. Buenas noches.